Kardom, neli Biren Sing Enghi. Pini kadokave Karbi Anglong arat aphan neli lapuson abangphu inut aphan nangpachini pon tung lahelo. Je halabangso abangphu asarbura mate apo, asopo aphan ke kadokave ta Karbi Anglong arat chini abangsi ke-onglo. Seta halaphan chopathevek asarbura komatlo, labang kachini kangtung kadokave ta do. Lasi labangso kachini kangtung abang neli nangtumphan pini nangvanpilo, lake lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council along, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM anghoi kangni kethom lo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang asarbura alangli helo. Tuliram. Doctor Tuliram. Joysing Ronghang. Oh, alangli ke Joysing Ronghang. Doctor Tuliram Ronghang asarbura alangli ke Joysing Ronghang. Lasi alangli pensi neli chingki ponji lake lahelo, punu nang mane kachopathi asomar kadokave pen bang-on lo? Kadokave pen bangpho. Bangpho di. Aphrangsi ke Tuliram Ronghang. Adavang ke Tuliram Ronghang. Ake bisi Robison, laso dun ma 3 nombor abang ke Robison Ronghang. Aphi abang ke Longki Ronghang. Ake bisi abang ke Sarim Ronghang. Lahelo. Lahelo di. La non CEM kiwai abang ke 2 nombor i. Nombor hini lo. Di. Adakvam lo he. Adakvam lo. Alangli bihek ako pen a-ot adur kedo kedam kacharli along nang non aning kedo kopi pilo? Ave thangta neke. Alang kacharli ahut school kedun selet, isi apor dodo mati hadi. La osomar atum school kedun selet dodo. Netum ta do. Mate kadokave akai along sitame isi apor ke dodo school kedun selet tangho. Mate vo ke-ap kehung, harmu kapharlem kehung, puson alangli keklem aning kehangnei aso ahut kopi akam lo? Labang ke lo charli lo. Lo charli di? Aning hangnei. Alang lo kacharli cheng a school ke? Dongka High School si, LP school ke ne school along dak rang rang jo artu ka LP school along. Oh, ha, ha. Nang masi thanbom le? Nesi thanbom le. Acha, acha. Nang charli nangtum si therang jo. Maising Timung Dolang. He, he. Ampen dak abang si damlo. Ram Rongpi. Dongka, dam, kali Ram Rongpi. Ram Rongpi abang si Dongka High School dolo. High school ba Dongka si charli lo he? Dongka si charli Assamese medium lo. Assamese medium di. Ante aphi abang Commerce College along kedo ma ke English medium ma? English kali kada ke Assamese medium mane ko hala si chinipo jo. Na pa chincheng di lo. La alang politics along kevang cheng ahut alam amo kopi pilo ning kedo? Kosonsi politics along kevang juilo, kacharli hum pen? Charli hum ke Kesop Terang pen jala Khorsing Bey si vandetlo. Laso si vandet si political palut choklo. Non puta political si dobomlo. Alang kelutdun cheng political ke kopilo lo? Congress ai. Congress ai ma. Laso aphrang karjulong ateng pote ASDC la ta dunlong pusi or. Aphrang ASDC dunlang. CPML la dunlang di ko. Acha, acha. Lapen si aphi ke Congress along dun le. Congress along kedun pensi la MAC chepate abang kedun cheng ma? Lalo. Non ke Karbi Anglong adangpi puchot kali si Assam adangpi masi Tuliram Ronghang pu amen ke kadokave chini phlup le. Doctorate ta chepalonglo kadokave lo. La nangso adakvam lapu-an anong kachethang angbong pen koso apor ahut abangsi nangning karong lo? Piso en ko. Piso en ma? Achor si van. Achor si van di. Achor si van ke konat pen lo? Ha, jo, ada jo. Kheroni. Ampothar, Chengbong. Chengbong. Chengbong along pen di. La achor kecham abang nang ke ekdom ning karongpik lo he. Niko ni mon pisa chiwan mati. Anke komat hem pen lo? Teron hem. Teron hem pen di. Laso Teron atum pen aphrang aphrang pen kechini chethek lason. Si dokok ke netum aphrang ke dak Dongka hosiar mati ko. Hala Thong Teron he. Ai, ai, ai. Hosiar ke. Langni akhai mati. Latum adung lo pute. Kalang lo. Langni ke lake. Inut arleng kethe mantanglo pulotangte alangphan kachihok atum ta do, alangphan kasorsa atum ta do, alangphan kopine kipu atum ta do, lasi non alang CEM mandet pen di, Karbi Anglong adangpi aphan kasolai, mate dak Bithung arat atum ta ke-ongdung pen alangphan vote pehailo di. Pehailo. Pehaidet pen aphi sitame alangphan kasorsa atum ta dodo. Lapen ke komane keru atum ta dodo. La man sorsa mane dhut pulotangte nangli, nang aning kemathadun koson? Dima Thadung ke sorsar ke pini ni oin por ma ko. Ni oin por ma di. O ana kerap mene ke sorsar e pulo mati di. La alang dak CM mate dak pen MAC thurun dia ko labangso arong along nangkethek kachechar koson lapen ke non CM term thom dokok pen aphi ta kosonsi kedo. Na kan me ho ke laso ahavar ke non dokok la da Longkam te Timung atum do. Kado kita do, kado kachari pon me ho. Lei. La nangkachopathe bangpho pu angbong pen komatsi kopi akam klem bom nangke? No, ke pen kado kita heri akam dorep lo. Kakerengsi ke nangkham bede. Number 1 ke Tuliram Ronghang, Dongkamukam a chairman lo. 2 number abang ke Tuliram Ronghang, CM lo. 3 number abang ke contractor si choklem bom. Thika thika kore je. Ei je Goboi ওচৰত যেনেকা ঘৰত আছে নহয়। এইটো, ke. Anke number thom abang ke? Number thom ho mo neng than. Number phli abang ke? Number abang ke Longki Ronghang. Longki Ronghang. Ne lar kethan abang. Kethan abang lo. Lapen number pho abang ke? Sarim Ronghang. Sarim Ronghang. Lake ha non Diphu si sakuri klem bom. Anke so-arlo atum ke ante? So-arlo atum ke Protima Ronghangpi. Purnima Ronghangpi, Protima Ronghangpi ke heri mati. Hape hem si, Terang hem si ni. Hala Protima Ronghangpi si behem ke ni. Aklengsi abang lo so-arlo angbong ke? Aklengsi Protima Ronghangpi. Protima Ronghangpi. Adun ke Purnima Ronghangpi. Lapen? Ake bisi ke, ha, Dongka Phangkri arong hai. Terang hem. Nilima Ronghangpi. La non ke ladak ke alang ke vang-ui lo ke hadi ho. Ma. Kapathir ke Diphu si pathir lo bo. Pathir lo. Dak vang-ui lo. Ko ba dak rengmi ore. An alang bihek ako ahut nanglam ko-an si nangkarju, nangkarju jeje. Arjupet lake. Arjupet di. Absent lake di ko, la chini tu ke, chini ke. An penang osomar atum la netum mata apor si ke pasomar pasi, parisomar, parisomar pasi non piso some enlo. Isi apor ke kaselet ta do, isi apor ke lason amu chepangvangve ta do, lapen ke api apo alam karjuje ta do, lason alang koson? Alang mesen ko. Mesen di. Na api apo aphan kaphere lapen respect aman peng kipi. Pio lake. Pio. Muhet yang than mati. Nanta hala dak, peng hala dak kami sun bo. Apolice pen kado dak vangpak po. Kali ala nangtum dak, nangchidundun mati ya. Bihek ako pen koson mara man peng nangkepi non ta lasonsi man peng. Lasonsi, lasonsi pibom lo. Sonte si pibom di. Komantu ne kamathasikjit ahut son son nangkethekdun longlong ahut pini abidi sore nangkacharjupon. Do ko. Do. Bidi sore nangcharjupon piti ku apole. Di, lalo. Tamar. Non ke Assam along pen angbong ta inut ingtang kring inut political leader si cheman lo he. Lasi laso along nang ko-an kachehokdun lapen mo non phit kopipi akam klem unji pu la matha do. Mo aphi bang chine la, aphrang bang kopipi akam klem un chine. Aphi damtang ke mo hene yang than lo mati. Aphrang pipi ne bang klem chine lo. Nang apo pu ateng pen, non ke nangsopo abang ke ingtang kring political leader si mandetlo, lasi nangning ahang kopine pleng plelang Karbi Anglong arat aphan kapeklemji lapuson aning kehang nang kamatha do ma ne pudunji puson ha. Laso abang ke heri roko. Pudam nang pulotangte Karbi akhei atum dak ke Karbi Anglong paphipit lang. Lasi neso pen ajoksi Karbi Anglong pachingthur along lapuson ta klem nangji dolang, puson ta klem nangji dolang pu kamatha. Ole le. Macam than lo gente. Dolang ma? Dolang. Lasi non amunpi nang amunpi vang ahut chehokpik pu le. Di. Ante la mane CM kedeng cheng ahut aso, ahut abang nang feeling koson? Laso ta chehok na ko ke. Chehok di. CM si longtan le ko. Longtan mati. Seta kachehok nai abang achor chevan ho dopo le he. Oh. Amunpi dopo, asu dopo, asu atum pen juilongpo. Juilongpo. Ne sumar ta lang no pisone sing do pisone lo mati ko. Oh, jo hala ne dunde mati. Nangtum nangdun nangdunde lo ne. Dunde. Oh. Nang arta non ko-an dopo? Arta 92. 92 lo di. Nang ke keklem cheng a school pulotangte lake, dak rong ma le he? Rong ma, Artu Kang LP School. Artu Kang LP School. Laso aphi si Ram Rongpi along nangthulo. Halabangso ahut school mukha ta kom ulang tahai. Lasi osomar atum rong alang pen chenglok kadokave ajirpo ajirpi atum school kedun kevang kedum koson? Lake thengri lo school ram vang ke, keng nang si vang mati ko. Lake. Halaso ke tuition pini non pini penap ke osomar pacharli pute tuition pipik do ekdom master kaprek riji. Halaso laphan ke ripi ma? Rire ni sumar kado ke rire. Ne sumar kedo-an ta tuition ave thang avelo. Tuition avepin lo di? Tuition avepin masi kepacharli lo. Charli lo. Pi. Aning hang, aning kere pensi kepass angse lo. La penang akesar atum ke politics kapathu pulo abang ke asapso ning dokdundedet titi, lasi politics along nangkelut cheng ahut nangtum pine kham khe dur ason do ma? Ave di. Ave di? Ning dokha ko. Ning dokha di. La isi alam karjulong ko-an ahok lone, ko-an ahok he lone, apor si la Karbi Anglong patihur nut, labangso habit aso atum sitame langphan kachene kaholo ason ta do. La pondel lo ke, di ko. Oh. Habit asor pondel lo. Habit asor pon. Hap la horen be atum he. Oh, ha, ha. Kali hok lo ne ke de. Lalo. Khula khuli ko maro. Oh. Horen be atum si ponlo he. No, horen be atum si ponlo. Ha kiju ke Tuliram Ronghang si kijang kok lo. Areng ahu pasu ta do ma so to. Na, areng ahu ke piso si ko. Piso si di? Oh. Seta latum si ponlo he. Latum si ponlo. Politics along ke lasi heta chipu de thek bolam he di. Pini chelang sele seta pen abang ke kok muthe sen. Hasut abang ke la CM aphan abang ke Horen Sing Bey atum si pondetlo. Di? Kopi apotsi pondet pu nang kamatha dun le? La abang ke thang apa athe ve tiko, Dongka Sarili damlo. Ne pon cheklo. Acha, acha. Dongka Sarili damlo mane pon chek. Ne pon cheklo. Aphi birta nangpi ma latum pen? Birta angpi angke an noi pulon si, si chingthum nunu ke. Lahe, pini tangka sangka lason kehang kali. Ave nunu sita pipi. Kartang apa? Acha, acha, acha. Toka poisa nai dei. Seta lason kesung ta phulo he. Phulo. Lapen akaprek ke nang sar ke sar ulo ning ave-edet tahai pu mene seta lapuson do ma je, non ke doctor chemandetlo, alang bihek pen non an keklem akam kedam akam along nang tini un-e pin puson. Dolang ke. Papa pen dia patiko lake. Thang ning area ave lake. Alang aning kedok nai, kecho kejun aso aning kedok nai kopi pulo nang kachinidun ke? Ha nang durap per ahut dak. Lake heri ke matiko. Non ke heri lo nuti. La aning kedok nai ante pini luthe pini hormu re. Lai sing aning kedok. Acha, acha. Non ke pudam nang pulo tangte Karbi Anglong la APHLC pu atum pen kaita chedong dai, kaita chedong dai, laso along ke kaita TV along ta mate mobile along ta ekdom kaita jui phone detelo. Nang si lang pulo tangte theklong lo isi. Suke lang ke theklong ahut ke nangning komantu ni pini kamatha do ha? Ave. Ave di. Ave. Politics alam pinak lo ke lake. Rat akam pinak. Rat akam pinak lo ke. Lalo he. Lalo si la alang kethurdun cheng pen tong ke hai ma mate, Kethurdun cheng lo. Bajong Tisso along kachek. Bajong Tisso phong perem detlo mati. Ai, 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 ai. Lasi Tuliram Ronghang hai thudetlo mati. Hai thudetlo. Bajong Tisso pen kachedam abang ke batai si Bajong Tisso hai detlo. Di? Lapen ako puthot lang Bajong Tisso aphan si ako lang parem thulo bo di. Parem thulo. La MAC thurthe ako pini BDC chairman pini lason klem lang ma? Klem lang tadi ko. BDC chairman lo. Oh, acha, acha. BDC chairman klem lang di? Klem lang. Club along ta president lo. Amahang ke thek arong dak ma lo ke di ho? Dak ma lo. Dak ma lo di. Po dak sudah ko mati ko. Lalo. Lasi korte bangpho angbong pen nang kachingki kachethan, ning kachechor nai ke komat pen lo puno? Aning kachechor na ke la heri no ha ba tang thana mati. Aning kachechor na la Tuliram Ronghang pen aning kachechor lo. Oh. So pen aning kachechor pen. Aning kachechor lo he di. Isu tangdet pen ke ho. Alang lo. Seta alam nangkarjunai, lapen karjunai ne isi abang ke hemhum isi longlo pulo tangte, hemhum isi long pen inut bak ke lapuson mane asapso pachui bi titi dodo pu tang abang chethan. Lasi, laso along ke, nang kalachot lana asomar an ke lapu ke ave bo? Ave, ave, song ave. Lasi ning kejutsi lo he, ning kachethenei. Non alangphan kopisi Karbi Anglong aphan keklem pithekji, de isi alam, Karbi Anglong ke isi alam pudam lonang, kethe kere aphai ta kompik lang, inglong ajo ke tovar, me, lang, avelang, laheihui along nang kopine a-suggestion ason kepidun nangtum do ma, je nang ke. Avelo laso ateng lo. Di. Ta. Lalo, netum penang apor chingkilo, Joysing Ronghang, neli puthot ako amen taram sedalo. Taram nangpo. Alangli ke Doctor Tuliram Ronghang asarbura lo. Alangli amatsi nangchethanlo je Tuliram Ronghang kacharli ahut tuition ave lapen ke kacharli LP school ta alang ke Thana school alongsi charlidunlo, charliponlo labangso aphi si Dongka High School. Tuliram Ronghang kacharli kopi a-medium lo pona lake Assamese medium pusi non ta nangthandunlo. Lapen alangli penang aning arlo alam nangchethandunlo. Alangli ning kedo-an ke, neli karjupon thek an ke alangli nangthandunlo. Lasi puthot Karbi Anglong arat aphan nangtum kadokave chinilo. Mane Karbi akhei aphan chinilo kadokave ta, Tuliram Ronghang komatlo pu. Setame ke-ongdung atum ke Tuliram Ronghang asarbura mate apo komatji laho pu labangso kamatha atum pini neli nangtum angthengno vanpilo, alangli helo Doctor Tuliram Ronghang asarbura lo. Lasi pini alangli pen kachingki kachethan kadokave alam abang ke neli daksi ington-iklo. Kardom. Ta, kardom pu nang. Kardom. Kardom are puko. Alangliphan ta kurvangthu pajirlo, la-an apor netum aphan nangpidun ba kaphang-ok kaluk lagang bong same. Lasi la-an apor nangpidun pen apot kurvangthu pajir pen daksi atum abang ke pijutkoklo. Kardom. Kardom.